Motor muda, Bos. Bersama Mas Wofi bin Yasin. Apa tao kan ghânteng. Cok, tuh, topi. Boh. Sudah asik. Kenapa ya? Bersama Mas Wofi ya, YouTuber Jawa. Sama YouTuber Jawa, Bos. Mara buka. Lah, santai, santai. Satu-satunya, Bos. Oh, itu Mas Romas tadi. Siapa? Oh, siapa, siapa? Tak tahu kok. Mas Romas, siapa lagi itu? Woi, jaga, jaga. Mas Wofi. Ada, Mas, vaksin pun dulu, Mas. Eh, di ma? Mon na' kanan banyak saya vaksin. Ih, ta' arapa, bagus. Ini lagi ngeliput, Des, bagian sodrek. Madura Asik. Biasanya panas. Jawa Madura, Lombok. Sekarang Tuh, dâ' remma ma' tellat kèna. Oh, vaksin. Bukka' lo, molaè ghânteng dâ' iyâ. Masa? Iya, ada cap, ada stiker itu. Ini tim aktor muda, guys. Pak Gun dateng, guys. Cabo' suntik, urung. Eh, di ma? Eh, di tèmorna sala ta' ngakan, mènta duwâ' sakalè. Gua ana, gua ana, gua ana.